takunnissinnaanermut annikillisaasarpoq. Taava amerlanerpaartigut uagut nammineq qaangerniarsarisarparput, allat inuit susassarinngilaat, miserratiginnittarpugut, uanga sapinngilanga, ikkujuk ajortut. Maani pikkorissaanerit ingerlappagut. TT inuusuttunik pikkorissaavoq, uanga angajoqqaanik pikkorissaallunga. Siunertaa unaavoq, inuusuttuuteqarluni aporfiit, ajornartorsiutit qaangeruminaassinnaasut eqqartorlugit. Taavalu nammineq qanoq perorsagaaneq eqqartorneqarsinnaavoq aamma sunaluunniit ajornartorsiut qaangerneqarsinnaagami taamaattumik imminut qiviarnikkut aaqqiissutissamik ujarlerneq. Pikkorissaaneq pilersaarutinnngorpoq. Immaqa ukiut kingulliit pikkorissaavunga, taava pilersaarutaavoq ukiormut marloriarlunga pikkorissaasarnissaq. Pikkorissaanerup imarivaa imminut aallaavigaluni ajornartorsiutit qaangiineq. Tassani gruppernerit ingerlasarput. Gruppernermi apersuineq atortorujussuusarparput. Ajornartorsiuterunik qanoq qaangerniarsarissagipput. Taava nammineq aallaavigalutik oqaluttuartarput. Una killiliisinnaaneq ajornartorsiutigivara assersuutigalugu. Taava taanna apersorneqarnermi paasineqartarpoq sooq killiliisinnaannginneq pilersimasoq. Assigiinngitsorpassuarnik pikkorissaaneq imaqarpoq. Kisianni taanna qitiusumik imminut aallaaviginissaq. Taavalu ajornartorsiutimik qaangeerusussusinik peqarnissaq. Uagut kalaallit pigisorujuugatsigu taanna arlaat eqqarsaasiorpat unitsinniapallattarpugut. Immaqaluunniit taanna ippassaq eqqartorparput uangami. Inuk alla angusarissaaleruni taava inuk aappaa oqassaaq uangami. Taanna naligiitsitsiniaanermik aallutsisorujuugatta. Uanga samivara inuusuttut pikkorissarlugit eqqarsaasiortarnermut taavalu paasiniaasarnermut. Siunertarivarput inuunermi eqqarsartariaat siammarsarniarsaralugu. Nunarsuarmi mikisuaqqami inuuginnarnini eqqarsaannarninilu kisianni nunarsuarmioqataaniartutut sungiusarluni taamatut eqqarsartariaaseq. Taavalu paasiniaasarnerit aqqutigalugit qanoq periarfissanik ammaasinnaanersoq. Atortorujuuarput internettikkut paasiniaasarneq. Sunaluunniit apeqqutaasinnaagaluarpat immaqaluunniit sunaluunniit paasiniarneqarusukkaluarpat. Internettikkut sungiusarpaat qanoq paasissutissat nassaaripallassinnaallugit. Taavalu qanoq tatiginarsinnaatiginersut paasiniartarneri. Pikkorissakkamma tigulluartorujuuaat, soorunalimi tamarmik assigiinngillat, ilai suleriaasaat sukkanerupput, ilai arriinnerulaamik tigusinninniarsarisarput. Kisianni pingaartinnerpaajugakku taanna internetti sakkussatut atortarnissaa, piginnaanit qaffassarniarlugit. Ilikkartorujuuaat qanoq pingaartigisarnersoq imminnut tapersersoqatigiittarnissaq, nakkarsaananngikkaluarluni kisianni imminnut ikioqatigiilluni. Ataata. Napersmavik bestillisippit pinga? Puiuartu. Ai, ja. Illimmi soorunami nammineq bestillisippit? Sooq pikkorissaqataarusussimavit? Siornaana Aasianni kursusernerma nalaani maani pikkorissartunut aappaa peqataasimariarmat. Imaattoq. Ima neqerooruteqartoqarmat allagarsiissutigineqartoq takoriarakku eqqaasimavara assut pilerikkut. Peqataanerit qanoq pissarsiaqarfigivit? Pissarsiaqarfigivara aammalu uanga suut sanngiiffiginerlugit qanorlu taakkua sanngiiffikka ingerlariaqqiffigisinnaanerlugit uanga imminut aallaavigalunga iluarisimaartorujussuuara, pikkorissaqqaalerama assorujussuaq nangiarnikuuvunga aappara ilagalugu. Siusinnerusukkut pikkorissartarnikuugama aappara ilaginagu massakkut aappara ilagalugu. Qanoq oqalunnissannik allaat eqqarsalereerlunga aallartikkaluarnikuuvunga, taamaattorli inisseriataarpunga uanga inuunera aallaavigalugu pikkorissarnera uanga ingerlattariaqarlunga allat inuunera pinga. Sapaatiummat ullup qeqqarnissaa sioqqullugu arpannermi nuannarisallit Kangerluarsuup qinnguata nalaani katersuupput. Arpattartut peqatigiiffiata Qalak 09 pisortatigoortuunngitsumi siullermeerluni maratonip affaanut arpatsitsinissaanut peqataajartorlutik. Tamassi tikilluaritsi. Saniatigut 10,5 kilometerimut arpattoqassaaq, meeqqallu 2 kilometerimut. Ukiarpalaaqaluni sila nillataartukasiuvoq, arpaqataaniartullu amerlanngillat. Neriuppugut kisianni aappaagumut piareersarluariarutta amerlanerulaassasut. Aamma meeqqat aamma kajumissarnerusinnaavugut. 21 kilometerimut 10,5 kilometerimullu arpaqataasussat siulliullutik aallartinneqartussaagamik aqqutissamik nassuiaaneqaqqaarallarput. Yes. Aallartigatillu assiliseqatigiillutik. Ukialerivimmat nillertittalereerlunilu arpatsitsineq siusinnerusukkut aasaanerusumilu ingerlanneqaruni peqataajumasut amerlanerussagaluannginnersut Tuutumut apeqqutigaara. KNI upernaakkut arpatsitsisarput aamma halvmaraton. Taava apoqatinnaveersaartinneruniarlugit tassa aavarfiup nalaanilu tamakku eqqarsaatigalugit eqqartornikuuarput aalajangerlugulu. Qalak 09 aasaanerani arpatsitsinernik arlalinnik ingerlatsisarpoq. Soorlu Alanngorsuaq Arpak, Asummiut Qaqqaa qaqillugu arpatsitsineq, aqqusinermilu arpatsitsinerit nalinginnaasut. Ukua aasaanerani pilersaarutit aamma amerlalaaramik. Taava aamma piareersarluarnissaq taanna pingaaruteqarami taama isorartutigisumik arpassagaanni ajunnginnerugami taamaalinnarami. Aamma ukiumut aamma naleqqussarneruvoq. Takinermut arpattut aallareermata meeqqat 2 kilometerimut arpatsinneqarput. Meeqqat arpanneranni apuuteqqaartuuvoq aqqanilinnik ukiulik Ari Rasmussen. Maratonimullu tassa 42,195 kilometerimut arpatsitsisalernissaq takorluugarinerpaat. Taanna siunissami immaqa aaqqissorluarneqarsinnaavoq una Sisimiut qummukajaaqarnermik. Sisimiuniissimasut nalunngilaat illoqarfik qummukajaaqartorujussuusoq maratonnerfigissallugu qasunarunarluni. Maratonillu affaanut arpaffissaq illoqarfiup avannaatungaani qummukajaaqarfiuallaanngitsumik ingerlappaat. Kaajallanneq 10,5-uvoq. Taava tassa marloriarlugu 21 kilometer. Qummukajaat pinaveersaartinniarlugit suliarinikuuarput torrallallugu. 42,195 kilometererfigissallugu Qalak 09 piukkunnartuutinnerlugu. Suu, ila napitsassussaaq sisamariaq kaajallallugu. Taanna siunissami ima eqqartorneqarsinnaavoq. Maratonip affaanut arpattuni sisoraatini ujakkaartartoq piginnaaneqarlualereersoq Bjarne Herbert Hansen Nuummi ilinniartuusoq ukiaanerani atuanngiffeqarluni Sisimiuniittoq angutini ajugaavoq. Runde siulleq eqqissiilluni erlaararlunga taava tullia sukkasuumik aallartikkaluarakku kakikkarsilerama tappavunga killillunga eqqissillunga erlaarusaaginnarlugu. Nalinginnaasumik taamatut unammigaangama E4, E5 missaaniittaraluarlunga massakkut E3 missaaniiginnarpoq. E4, 5 imaluunniit E3 Bjarnep tassaanerarpai uummatimi tillernerata sukkassusaanik uuttuutit. 150 taallugu minutsimut uummatima tillernera taamaatserusaaginnarlugu. Bjarne maratonip affaanut arpalluni pingajussaaneernerarpoq siulliit marluk Nuummi ingerlassimallugit. 16-imi 1 time 30 minutserikkut taava ukioq manna 1 time 35 minut. Taava massakkut 1 time 40 minut. 10,5 kilometerimut arpannermi angutini ajugaavoq Aqqaluaq Silassen akunni ataaseq minutsillu 18-it ingerlaarsimalluni. Arnani ajugaavoq Sofia Lund minutsit 52-it ingerlaarsimalluni. Tullersortaavoq Ajaja Bech Jørgensen kiisalu pingajuuvoq Ina Nielsen. Angutini 21 kilometerertuni Bjarne Herbert Hansen ajugaavoq akunni ataaseq minutsillu 42 ingerlaarsimalluni. Tullersortaavoq Paul Frederik Grønvold akunni ataaseq minutsillu 43 ingerlaarsimalluni. Taakku apuukkiartornerminni ingerlaqatigerujoraluarput, apuutiliivikkamilli Bjarne siuarpoq apuuteqqaarlunilu. Kiisalu pingajuuvoq Caspian Pukka akunni ataaseq minutsillu 51-it ingerlaarsimalluni. Arnani 21 kilometerertuni Karen Hansen Noersen ajugaavoq akunni ataaseq minutsillu 51-it ingerlaarsimalluni. Tullersortigaa Anne Mette Noersen akunneri marluk minutsillu tallimat ingerlaarsimalluni. Taakku qatanngutigiipput. Kiisalu pingajuuvoq Pilu Olsen akunnerit marluk minutsillu 56 ingerlaarsimalluni. Qalak 09 maratonip affaanut arpatsitseqqaarnera iluatsilluarpoq. Immikkullu taaneqarsinnaavoq arnani angutinilu ajugaasut qatanngutigiimmata. Ataasinngornermi oktoberip ulluisa qulingiluaani nunatsinni arnat malinnaateqarluarsimasut ilaat Maniitsormioq Hansine Lyberth 90-iliilluni inuuissiorpoq. 90-iliinerani ullaakkut angerlarsimaffik Neriusaamut alakkalaarparput, iseqqammiinnartugullu sulisunit najugaqartunillu tussiarfigineqarluni pilluaqquneqarpoq. Tupinnanngitsumik innaaramali eqqarsaatikkuusimallugit itisoorulluugaluarpoq qangatut ikkaluaruma, tassa massakkut una ukiup aallartittujannuaraminngaanniit imminut malugilerama. Oqalunniarlunga eqqarsaatikka suna eqqaarlugu nalulersorlugu. Taannartaa nalliukkaannga uani nalliunna. Aammalu assakka atorsinnaajunnaarlugit illua kitsimikkut nukillaarlutik. Hansine Lyberth sulisartoqarnerup iluani sulisartut pisinnaatitaaffiinik suliniuteqarsimanermigut ilisimaneqarluarpoq. Ingammik arnat suliffinni sulisooneqalersinnaanissaanik aamma suliniarsimalluni. Aalisakkanik suliffissuaqaleriartornermi suliffiup iluani isumannaallisaanerup annertunerusumik eqqumaffigineqarnissaa sulissutigisarsimavaa. Kattuffinni ataatsimiititalianilu arlalissuariarluni kisiartaalluni arnartaasarsimavoq. Suliffiup iluani inuup naleqassusiata pingaartinneqarnerunissaa anguniartarsimavaa. Ullumikkut uagut taamaattussaannartut isigilersimasagut aallartisarniarneqalermata Hansine annertuumik tassani aallarnisaaqataasimavoq. Taamanikkut silaqarsimaqaanga kingumut tutsiutillattaalermata sineersamillu siarngortut qujaffigaakka taamatut eqqaamata, kisianni uanga imatut isumaliunngikkaluarama taamaatsigisumik tusaqqusaaqutaassaasut naammassereermata tamakku. Ilumoorpoq kisianni massakkut eqqarsaatigileraangakkit qujasarpunga taamatut nipituuliutiginagit naammassigaangakkit inissaminnut ikkussuersaarakkit allanangissammatigit. Taanna nuannaarutigisarpara kisianni uanga nammineq nipituuliuteerusunniariarpakka naammassiguni tassani allanangillissuup. Qujasarpunga piffissarigallartillugu taamaaliortut naleqorpallaanngikkaluartut. Kisianni eqqarsaatigilerlugit ineriartortitassaapput. Minnerunngitsumik tamakku qanga pissutsit uanga pingaartilluinnakkakka ilinniarneqarnangalu taakku ilinniagalittulli immaqa pingaartitsigaakka qanga siuligut eqqarsaatigileraangakkit oqartarpungami angakkut arnartaqaraluarpata arnartaqarpummi aamma ullumikkut atugaagaluarpat immaqa angakkumut qaqisiniassagaluarpoq. Nersortangaarakkit tamakku piginnaaneq imminut tatigilutik ineriartortitsinigut. Taamaattumik angaanga ingammik suleqatigilerakku tamakku nunani angalasarninni saqqummiisittarnanga pingaartilluinnarumaarpunga aamma taakku. Aamma inuiaqatitsinnut kikkuusussiornagit oqalutsilunnguarnanga saqqummersortarsimagakkit. Hansine assigiinngitsunik nersornaasigaanikuuvoq. Sulinermik inuussutissarsiuteqartut peqatigiiffianni ataqqinaammik ilaasortaavoq. Maniitsup kommunerisimasaanni nersornaasigaanikuuvoq. Namminersornerullutik Oqartussaniit nersornaasigaanikuuvoq. Dronningimiillu belønningsmedaljemik tunineqarnikuulluni. Qaqortumi innarluutillit peqatigiiffianni ilaasortat tussiartut tusarnaareerpavut. Illoq una qanga aavaasimasoq atorluarneqarpoq. Innarluutillillu ornittarfittaanertik qujamasuutigaat. Tuffissaaleqisorujussuusaralaratta sumi tamanna tamaani ataatsimiittarluta massakkut piisaarnaqaaq qaniliallaannaq iserlitalik nammineerisatsitut pisatsinnik. Nuannertukuluuvoq aamma utoqqatsinaannangajapporluunniit siuliani tusarneq eqqarsaatigalugu pissaaleqineq iserfissaaleqineq massakkut nuanningaarmat illoq. Iserluartaqaagut amigaataaginnarpugut qaniliernissatsinnik. Tassa ornittarfittaarutit pitsaagalleqaaq utoqqarnullu innarluutiginnillu. Iluaqutaaqqaaq manna. Arlaatigut aamma sumi neriuppunga ukiumut nutaamut arlaatigut peqatigiiffiit aamma allat ilanngussinnaassasut. U41 nalliussissaavarput. Taanna aaqqissuunniarsavarput sapaatip naaliaqatigiilluta taava maani nereqatigiilluta. Taava sisamannguarput maani aggersaaniarsarivugut ADH pillugu taakkua meeqqat. Arlaat taamaattunik nappaatillit nassuiaaneqassallutik qanoq ingerlasarneri. Uagut pissarsiaraluarput maani illoqarfimmi ajornakkusoornermi taavalu aamma kommuni ataatsimiilluni. Taava una familiecenter imaaterniarsarivarput. Oqaloqatiginiarsarivarput taakkua peqassammata arlaatigut. Ii, nassuiaasinnaasumik peqassanngippata taava imaattumik. Atuakkanik atorniartarfimmi atuakkanik aamma peqaramigit tassani taava arnali allaganngorlugu tunniussinnaavaa atuarlugulu. Taakkua imaannaanngitsorujussuupput meeqqat taamaattunik imaatullu. Nappaatillit. Ukiut manna taanna qulequtarigamikku. U41-mi. Qaqortumi innarluutillit peqatigiiffiat ataatsimeereeraangamik assigiinngitsunik aliikkutaqartarput. Tigulloqqusiorpunga assigiinngitsunik suliartarama aamma tusaasinnaanngeriarama ilangaaqqutaanera pillugu assassortarama assigiinngitsunik. Massakkut tigulloqqusiorpunga. Qanga Maaliaana utoqqarnik ningiuunikuupput. Tunniussaa assiliniarsarivara nuannarinermik. Taamaalillunga tassa assigiinngitsunik tigulloqqusiorlungalu alersaliorlutalu sumi assigiinngitsunik. Ilagut imminut immikkut suliorusuttut. Uagut immikkut assassorujoorluta nuannertorujussuusarpoq. Massakkut iserluartarnermi.